Thank you.
Merci beaucoup, bonsoir. Nous sommes très heureux d'être là, ici pour la fête de la musique. Pour nous, c'est vraiment une vraie fête. Et de pouvoir la partager ici avec vous, ici à Aubonne, c'est vraiment un réel plaisir. On a eu déjà, enfin moi, et je crois Gilles aussi, la chance de pouvoir venir jouer pendant des soirées Aubonne Jazz, que ce soit, je suis venu jouer dans cette salle juste ici, il y a quelques temps, et ce concert a été remis déjà plusieurs fois, donc on est très heureux, en tout cas l'année dernière, de pouvoir venir cette année, juste après tous ces événements. Et j'espère que vous êtes bien avec nous. Je salue encore toutes les prestations qui ont eu lieu avant nous. C'était vraiment formidable. Et je remercie évidemment toute l'association d'Aubonne Jazz de nous avoir invités, ainsi que la ville d'Aubonne de nous avoir accueillis dans ce magnifique site. Voilà, et merci à vous toutes et tous d'être venus partager ce moment avec nous. Merci beaucoup. Évidemment, je voudrais présenter mes deux fidèles compagnons. À la guitare, c'est Gilles Rennes. À la batterie, Thomas de Ruino. On va faire un répertoire, un projet qu'on a appelé Hammond Legend. Hammond, parce que c'est l'orgue qui s'appelle Org Hammond. Org Hammon, on dit en français. Voilà, c'est l'instrument phare, l'orgue des années 60, 70, qui est dans toutes les musiques rock, pop, ce son que vous devez reconnaître. Le premier morceau que nous avons joué, c'est Europa de Carlos Santana. Vous allez entendre plein de morceaux comme ça pendant la soirée. Vous allez vous dire, mais qu'est-ce que c'est, ça je connais. Voilà, on les a adaptés en jazz, mais ce sont des morceaux de musique pop ou rock. Donc voilà, bah, écoutez, bonne soirée. Et deuxième morceau, un autre morceau de Carlos Santana qui s'appelle Black Magic Woman. Thank you.
Merci beaucoup. Je pense que vous avez reconnu ce morceau. Morceau des Beatles, signé John Lennon, Paul McCartney. Paul McCartney étant le père de Gilles Renne, par adoption. Maintenant, nous allons vous faire un autre morceau dont Gilles va me donner le titre, parce que c'est lui qui... Ah, ok. Qui est un morceau de Bob Marley, qui s'appelle Jamming. Vous connaissez Jamming de Bob Marley? Donc on l'appelle Jamming This Love parce qu'il y a aussi le petit riff qui est dans In This Love. Merci beaucoup, Jamming This Love. On m'a dit tout à l'heure
que peut-être il y aura un saxophoniste qui viendrait faire le bœuf avec nous. Est-ce que c'est toujours d'actualité? Non? C'est plus d'actualité? Non? C'est plus d'actualité parce que nous on est d'accord. Ah, voilà. Bah ouais, c'est sur un blues. Est-ce qu'on t'a dit ça? Parce qu'on se connaît pas en fait, hein. Mais ah bah oui. Ah oui. OK, ça marche. On va faire un blues de Jimmy Smith qui est vraiment le père, le pape de cet instrument, l'orgamon. Alors, évidemment, normalement, c'est une grosse console en bois avec des énormes cabines derrière comme celle-là. Là, c'est un modèle plus petit, mais ça fait quand même l'affaire. Et donc, un morceau de Jimmy Smith, un blues. Il a fait beaucoup de blues. Il en a composé énormément. Celui-ci s'appelle Back at the Chicken Shack, c'est-à-dire Rendez-vous au poulailler. En fa. Didier Veillard. Veillard. Didier Veillard. Thank you.
Voilà. Didier Veillard au saxophone, ténor, qui est venu faire un petit échange musical avec nous. Merci. Merci. Merci beaucoup. Back at the Chicken Shack. Didier Veillard, encore un grand applaudissement. Merci. We'll be right back.
C'était Sitting on the Dock of the Bay. Thank you.
Je ne résiste pas à l'envie de vous raconter cette histoire particulière. On va jouer un morceau qui s'appelle Just a Little Help for My Friends, qui a été composé par les Beatles aussi. On a fait beaucoup de Beatles, on aime bien les Beatles.
Et ça, c'est la version Woodstock 1969, Joe Cocker, que j'ai eu la chance de rencontrer et avec qui j'ai eu la chance de jouer il y a quelques années de ça à Paris, dans un club. Il était là, il est venu chanter et j'ai fait deux sets entiers avec Joe Cocker. J'ai les photos qui le prouvent et je suis très heureux de pouvoir lui rendre hommage avec ce morceau à chaque fois que je joue sur scène. C'est Just a Little Help for My Friend. J'adore Joe Cocker, je l'adore, je l'adore, je l'adore. Thank you.
Merci beaucoup pour ceux qui ont bravé la pluie jusqu'au bout. Merci à toute l'équipe organisatrice. Merci beaucoup à la sonorisation, éclairage. Merci à Aubon. Merci à Aubon Jazz. Et merci à vous toutes et tous. Merci. Merci à Eric Wetzel aussi, bien sûr, qui nous a filmé ce soir.